Demat. Sikour! Demat, mont a ra? Debret mat. Oh, ne vo ket debret tamm ebet. Demat, debret mat. Ar keginer ne ouia ket. Ya, rezon 'teus. Ah, ar yann skuizh gant ar skolajidi-se. Ret eo din kavout ur plan evit en em veñjañ. Oh, kavet 'm eus ur sit muntrerien war an darknet. Demat, ret eo din kavout kig tud ampoezonet. Ya, kig tud ampoezonet 'm eus. Un tonenn kig. Pelec'h 'vo kaset ar c'hig? War parking skolaj Henri Vallon e Lannarstêr. A-benn ar fin, gortailmus e-pad 30 munutenn. Ya, digarez, ankouaet 'ma ma manegaoù evit nompas bout klañv. Setu an argant. Setu ar c'hig. Diwall mat, toksik bras eo. Neuze ezhomm 'm eus tomatez, ognon, chaous gwenn, saladenn, bara hag ah, kig tud ampoezonet. Setu evidoc'h. Evit ur wech n'eus ket babaoù. Ya, met n'ouzon ket, un dra zo a-dreuz. N'en em santañ ket mat. Neuze mont a ran da fardañ ur c'hebab mat evidon. Lakaet 'm boa ar c'hig mat amañ. Putin rast!